Bushani kusar mazaro hasteni hati wo goban kheno lukurokno paimani nukjago lichu gedegma bisini kahai taklai bisio bo lichu bwthai kishamisa phano hasteni hatirogo khe rang goban kheno phaitong hasteni gobangma thaibai baksa kheno jotoni khwlai lichu phaitong teliamura bwkhaste mongya kami blok gana gokulnagar edc village gana kunjamura lichu barini abari hasteni bolongtang bedeni yago phano tenderni kahai bisi burum burumno lichi khagoi rejago amsaini songduk beramni joto lukorokni bisingo phiaba taklai bisio watui kaham ke phaiya bagwi lichu kaham ke thailia abno tuino wanamwngo kwlai hasteni lichini bania khwlai ro bio report khorok